Ассаламу алейкум, играми килигзавайбур. Квез и чӀаван хийирар хьурай. Квез Рамазан варз мубарак хьурай, къевсаран сад я. Аллагьди квез сивер кьабулрай. Аллагьди квез ибадатар кьабулрай. Аллагьди квез иманар артухарай, Аллагьди берекатлу авурай квез и варз. Аллагьди Къуръанда лугьузва хьи, эй иман гъанвайбур, эй ахиратдал, Къуръандал, пайгъамбардал, женнет-жегьеннемдал иман гъанвайбур, эвел авай инсанриз гьикӀ сив кьун важибарнатӀа, квезни сив кьун важибарнава, белки куьн пис амалрилай яргъал жедатӀа. Квез и аятдилай аквазва хьи, аятди сив кьунин асас мехсед пис амалрилай яргъал хьун я, гунагьрилай яргъал хьун я. Инсанар жуьреба-жуьр, яни гьар са инсан са жуьре кьазва, яни ибадатар, амалар ниятдиз гуьре я. Бязи инсанри кьазва адет я лугьуз кьазва сив, бязибуру назда къалурун патакай кьазва сив, вот им хъсан мусурман я сив кьазвайди лугьуз, яни тарифар лугьуз жемятди, яни им хъсан сив кьазвай са эвлия я лугьуз, лугьурай лугьуз кьазва. Бязибуру кьазва хьи, яхун хьурай лугьуз, яхун жез гьадаз гуьре кьазва сив. Но ибур вири, яни садни кьабул туш, яни кьазвайбур. Яни Аллагьдилай гъейри са ният аватӀа, яни сив кьуниз, абур кьабул туш, ибадат хьиз физвач, саваб авач адан. Гьа амукьзавайди лугьуз, гьа кишинвал я лугьузва, гьа яхунвал я. Маса шейни амукьзавач лугьузва. Гьа чукуна Рамазан вацра сив кьун гьар са сагълам са инсандиз, гьадди-булукьдик кӀанивай инсанриз важиб я, капӀ гьикӀ важиб ятӀа, иман гьакӀ важиб я, маса уьзуьр затӀ авачтӀа. Наз вичи мусурман лугьузватӀа вичиз, гьадаз сив кьун важиб я. Рамазан вацраз са хсусият ава, са чӀехи са аламат ава и вацраз. Абурукай виридалай чӀехи аламатрикай садни ам я хьи, и вацраз Къуръан вич назил хьанва пайгъамбардиз. Эхиримжи и вацра, Рамазан вацран эхиримжи 10 йикъакай са къуз, гьабурукай са къуз назил хьанва вични ивиз. Къадр геже лугьузва, Къадр йифер, Къадрдин йифер. Гьа къуз назил хьанва. Гьа чукуна и вацра пара Къуръан кӀелна кӀанзава чна, Къуръан хатмна кӀанзава, хтахна кӀанзава кӀелна. Чун и вацра мадани Аллагьдиз мукьвал хьана кӀанзава, чна и вацра мадани пара хъсан амалар авуна кӀанзава, дуьаяр авуна кӀанзава, тавба авуна кӀанзава, тавба авуна кӀанзава, истигъфар, Аллагьдивай бахшимишун тӀалабна кӀанзава чна и вацра. Чан жуванбур, чан лезгияр. Пара кьабул жезвай варз я, дуьаяр, амалар кьабул жезвай варз я, истифада авуна кӀанзава и вацракай. Са бязибуру Аллагьдиз мукьвал хьун патакай, яни гьиниз физва, дагълариз акъатзава, тарариз акъатзава, яни гьиниз акъатзава, физва, игьтияж авай туш, яни пирарал фин, гьинитӀа абурал фин, яни къейр са абурувай тӀалабун, яни куьмек, яни игьтияж авач, яни ам дуьзгуьн туш. Аллагьдиз мукьвал хьана кӀанзава чна, пара дуьа авуна кӀанзава чна, чна амалар авуна кӀанзава хъсан, садакьаяр гана кӀанзава, намазар, капӀар, капӀ авуна кӀанзава чна, сив кьуна кӀанзава, Аллагьди лагьанвай эмирриз, яни приказриз, гьикӀ эмир лугьузвайдаз, гьабуруз, яни риаятна кӀанзава чна, са мусурман ятӀа чун, Аллагьдиз мукьвал жеда чун гьа береда. Аллагьди Къуръанда лугьузва хьи, васита ахтармишун, яни себеб ахтармишун лугьузва зал мукьвал хьун патакай. Са васита, гьа васита яни хъсан амалар я, Аллагьдиз мукьвал хьун патакай хъсан амалар авуна кӀанзава чна. Маса чкайрал фена кӀанзавач чун, са мусурманар хьиз. Гьа, инагни пел я виридалай кьакьан чка я и патара. Яни пелерар и паталай чаз Пирал хуьрни аквазва, чпир, Ясаб, яни Камар, агъуз патар гьанагар аквазва, и пата чаз Дагъустан патни аквазва, граница я, дагъларни аквазва чаз, жив ава, жив кьунва дагълара, мекьи гьава дуьз. Садни са темадик галукьин зун, хуьрерин, бязибуру кӀанзава кхьена хуьрерин историядикай лугьун, абур хьтин интервью къачун жемятдивай, яни гьабуруз, яни суал гун гьабуруз, яни ихьтин туна чизвач, яни вазият гьикӀ ятӀа, яни историядикай, уьмуьмиятла интервью къачундикай. Интервью къачун игьтияж авачиз, жуваз хуьруьн вазият чизва, за абур лугьузва квез. Но интервью, яни историядикай элкъвена патахъай, история, конкретно са документальный са санад хьана кӀанзава историядикай. Яни сада са гаф лугьуда, сада са гаф лугьуда, история гьар са жуьреба-жуьре версияр авайди, ма пара версияр авайди историядиз. Яни гьар са инсанрин са жуьре рикӀел алама. Гьам са чкадал кун тавурла гьакӀ жезвайди. Гьа чкани хуьрериз конкретно ихьтин документальный ихьтин ктаб я са шей авач, пара хуьрериз авач. Редко са хуьрер ава. Гьа чкуна историядикай рахадач зун, элкъвенач зун адакай. ГьакӀ хуьр къалурда квез, яни хуьруьн мектебар, хуьруьн мескенар, хуьруьн мехчуьн булахар, хуьруьн цӀур суьрар, куьгьне суьрар къалурда чна. ГьакӀ чӀугвада за, иншаллагь, хуьрер сад-сад алахъда зун. Просто заз куь поддержка алачиз аваз жезвач, заз гьавас жезвач. Поддержка вуч я, са шейни кӀанзавач, заз кӀанзава эн регьят квевай ийидай шейэр абур кхьин, куьн лайк ийин видеойриз, коммент кхьин я, куьн куь фикирар кхьин я, вуч ошибкаяр аватӀа гьабур, яни, кхьин я, пай юн я видеояр, линк кьуна, яни пайзава, месела, мукьвабуруз, гьабуруз, виридаз пайзава. ГьакӀ хьайила, яни, зазни гьавас къведа, просмотрар пара, жемяткай пара лугьуз, зазни, месела, яни гьавас къведа ахьтин шейэр чӀугвада. Са маса шей тиртӀа, гьакьван са маса видео тиртӀа, яни са меймунвилерни тиртӀа зани, са бязибуру хьиз, вири килигдай тир, яни меймунди, яни хъуьрехъуьнарди ихьтин са маса шейэр чӀугуна тиртӀа. Амма хийирлу шейэр, ихьтин шейэр чӀугвайла, ана ихьтин жемят килигдач, просмотр авач. Жемятдиз гьа хъуьрез кӀанзавайди, гьа развлечение маса шейни, яни са фикирдин, са килигни, са интересный, са маса чун, яни, абур авач, яни интересар авач. Гьа чукун просмотрар жезвач. Амма ахьтин инсанар хьи, яни гьакьван са, гьахьтин хир ма гьакьван са маса прикол я, са маса шей чӀугвазва, адаз минар туш, гьикьван миллионар просмотр жезва. Гьахьтин шейэр ава. Аллагьди виридаз куьмек хьурай, Аллагьди сивер кьабулрай, Аллагьди куьн сагъ-саламат авурай чка-чкайрал, сагърай куьн.